Hei bammei tei aniu mikzau rui asei howloupui tuang the. Hei zaeng khou rui kapui, kapu, tiuna puipu, nganv puipu, ganeimei kaikhunc ta ai reyliangmei khou Ravguangc zanc khou rui na daina thuanc ku e twna salou ni e. Nang nei kaikhunc rui na gaymei Christian kaikhunc akhat swna, pu rui, pui rui, gaymei Christian pui, gaymei Christian pu sw tipui zaeng khou rui, kamei tuang duan hei taanc pa ngam bampui tuang the twmei tei kaikhunc kanei khou ai karianlou dat ni the. Mpeyna daina thuanc ku e. Nang nei tuang thei ta ntau hei thu nang nei mikzau rui phang how bampui tuang the. Gaymei khang Ravguangc rui suaihiam gayna tiilou puni twna Ravguangc latkaeng rui delou the. Gay ti thu suaihiam zauzian kailou puni the. Twmei tei aniu thay nthung a thaylou khang kage nai the. Genesis chapter 1, kalang 26 khou rui 28 nganv aniu rui papui thei, Ravguangc ramzian tei aniu how tang e. Ravguangc rui na aniu maansei na ti hei katuang kalum kaliak khou aniu ta damsui liangna damclou kan e twna Ravguangc latkaeng rui sa e. Kandihpui ruc khou naimei khouringh pang ru khou rui gay liangmei akhat hei maansei the twna, the crown of life was given to mankind. The crown of life, pirun, Ravguangc rui aniu khang pikhim tiilou kan e twna Genesis chapter 1 verse 26, 28 khou kumna delou e. Pa kai datmei ganv khou Ravguangc rui na maansei na damhmei ganv khou nganvmei khatni ntumei damclou kan e tw e. Damclou lana Ravguangc rui suaihiam tiilou kan e tw e. Nang nei khang atuang suaihiam tiilou puni the. Lungking lungkiuna kandih kun padeih hei lung padik pat tho twna Ravguangc rui suaihiam tiiloupui tuang the. Adam le Eve ti hei Ravguangc rui now suanloupui tuang the. Heikum tina ntau aniu guay hei ring bampui tuang the. Adam le Eve rui na Ravguangc tuang suaihiam kanei rui mphang mak ge thei, aniu ntau ring bam puni dai, ring ni tuang ramei. Tiki Adam le Eve rui na Ravguangc tuang suaihiam tei kanei rui na nzulou tipui zaeng khou rui ntau maansei na swna aniu lung bampui tuang the. Kum tipui zaeng khou rui Adam le Eve thei tei aniu ni lay dat lana asei meic kaina swmei tuang suaihiam gayna bun kailou puni. Nang nei rui lungking lungkiu pat puni, heipui kandih ti hei ningting takmei ni nang nei khou rui sa pat puni the twmei tei ai asei karialou datpui tuang the. Matthew 6:33 khou kumna salou e. Reyliangmei khou Ravguangc tuang guangcdic ta phu reyliang nina re twna Ravguangc latkaeng rui aniu kha delou e. Reyliangmei khou, first, seek ye the kingdom of God, and all the other things will be added unto you. Reyliangmei khou Ravguangc tuang guangcdic ta aniu rui phumei ganv khou, aniu rui kahawmei guay tei aniu khang tiilou puni twna Ravguangc latkaeng rui kumna delou e. Kachang kalinga Norbert and Rose kanei rui na Ravguangc tuang guangcdic ti hei kanei hei phu rey e. Kapui kapu rui na aniu khou kanei tuang ruanri ta raclou kan e. Kanei hei akhat kata thay guangmei hei bu khat na ni ram e, tingkum akhat ni ram e, tingkum kanei kathumh kanei hei akhat khat ta thay guang lana. Tiki Ravguangc tuang guangcdic tei phu lana anei hei nchumhmei taanv ta nina de twna kanei rui karam bampui paan khou rui asei aniu neihla zaeng gay bampui tuang the. Reyliangmei khou kanei rui Ravguangc tuang guangcdic, nthanmei guangcdic ta phu rey tipui zaeng khou rui asei kanei zauckauh bampui tuang the. Nzianmei Khristianmei guay le, aniu Ravguangc tuang guangcdic ta kachang kaling gut lana aniu phu nina re. Kum ni the twna kakhan pat the. Tiki Khristianmei nam akhatna khou rui aniu kum nuh mak ge twmei lat sa bam e. Hei hei, aniu Ravguangc latkaeng ta thayna thayna aniu kalat piu zi e twna aniu taanc gut tini kum tu tuang. Kanei hei aniu Khristianmei rui nuhlou kan di the, swan ni swan rap kan ni tuang ni the. 2019 khou tu rui. Tiki aniu kak khou na ka, Khristian kak khou na sini nuna mak bammei. Hei hei aniu reflection sw nthuk khang kage nai the. Ravguangc tuang guangcdic phumei thu hei kum nuh mak ge. Hei kum nuh mak ge. Christian thu Ravguangc, Kaipouc Jisu Khrista ta aniu lwm bammei akhatna di the. Tabui swna aram khou thu kum nuh mak ge, kum nuh mak ge. Hei hei aniu tuang Christian kheiliak khatna sini ram e twna ai tana salou ni e. Zianmei guay le. Aniu lungdai khou, lungdai khou, lungthiam ri khou, lungthiam ni the aniu tauna nunc guay ta aniu swluailou puni the. Leaders nunc guay, lungdai nina the, tii paru, tui khang raw bam da. Baptist mei pu rui Catholic mei kai guang ni the, tei guang kan diu. Catholic mei kai rui na Baptist kai guang kan diu, guang kan diu, aniu kham nuh mak ge. Now swan e tu swan lou tiu. Ai kum bi zaeng khou rui. Tau now swan, mei hei ai taban swanlou kan the. Gana nunc guay ta. Lai na e, swan de nimei tuang nai, azu na e. Hada le, ata ni hei nung swanlou de, ata ni hei nung swanlou. Swanlou bun de ai thu. Baptist mei bu ni, Catholic mei bu ni, Hindu mei bu ni, Muslim mei bu ni. Guangna, nzianna, lungcham ni the tu the. Aniu swanlou nina re. Hei hei, aniu tuang duty khatni responsibilities akhat the. Aniu akhat khat the. Hei kum di ke, hei tu di ke. Nang ngan tha liang ni, hei ngan tha liang tu ni. Hei zaeng khou aniu kakhan kut khou, kakhan kut khou, aniu lungdailou ti khou Christian akhat sw kani ta. Kaipouc Jisu Khrista kaimei hei, Baptist mei khang na rammei, Catholic mei khang na rammei na, kakhou lwmloumei guay khang. Hei hei aniu thay nthuk e thei, aniu lungdai puni. Nguay, alu le, abung le, chumhmei zaeng khou ta thu. Gaymei tu, Ravguangc tuang suaihiam tei lana, chingkhiuna lungc ta tho twna, aniu suaihiamlou ni the. Aniu puipu swmei nunc guay. Hei zaeng khou rui, lungthiam rui khou, lungdai khou. Ravguangc guangcdic ta phu khou. Phumei ganv khou, aniu khang ramh guay tiilou puni de. Kumna Norbert and Rose, nang nai rui na, Ravguangc tuang guangcdic ta phu suina phulou ti pi zaeng khou rui. Asei, aram riang paeng khou, aniu rui na, nang nai daeng khou guang dungclou lana, neihla zaeng gaymei tuang, tanduan hei, aniu taanc pa bam pi tuang the. First, seek the kingdom of God. Zianmei Christian mei guay le, Ravguangc guangcdic ta aniu phu rey khou. Ravguangc guangcdic ta phumei ganv khou. Ravguangc rui na aniu khang ngam tiilou puni, aniu rui kahawmei tiilou puni. Thow cho Ravguangc khou lwmlouna, akhang kummei talou mak ge twmei sa ngam nimei. Nthukna lwmmei ganv khou Ravguangc rui aniu khang talou puni. Hei tei aniu ping ri khou, rav ri khou. Kalumlu 37:5. Kalumlu 37:5 khou kum hylou e. Ringhpouc ta thow kummei rui lwmmei guay khang. Ringhpouc rui na kaniw khang tei, o kakhang tei, katuang taanvdai talou puni. Kalumlu 37:5. Whosoever believe in God, God will act on him or on her. Ravguangc latkaeng the a. Thow kummei kakhou lwmloumei maansei guay khou tei, Ravguangc rui na karuh khou tei taanvdai talou puni. Hei tuang Bible bam khou nang nai rui nthuihna taanc guay ti pi zaeng khou rui, Ravguangc rui na nang nai khou taanvdai talou pui tuang the. Nang nai rui na Ravguangc khou lwmchuina lwm ti pi zaeng khou rui, Ravguangc rui na nang nai ru khou katuang nthanmei sacrament, January fortnight tei tiilou pui tuang the. Kanei tei hei ai rui tina now suatlou tuang the. Parish Centre khou now suatmei twmei hei sacraments akhat the. Sacraments the aniu chakhwang sw. Kummei tuang sacraments ta aniu rui chakhwang sw mak khe, tabui khang duilup bam ma. Duilupmei ni sacrament akhat the. Sacrament ta aniu chakhwang sw nina the. Kanei rui chakhwang swlou ti pi ganv khou rui, Ravguangc tuang suaihiam kanei khou gayna kailou pi tuang the. Duilupmei hei ni sacrament the. Nowkawna lamei hei ni sacrament the. Hei zaeng khou rui sacraments guay the aniu rui chakhwang swlou khou. Tabui kumna aniu sacraments hei receive sw nina. Meic kangdai guangna receive sw khang ni. Kaipouc Jisu Khrista rui na Bible bam khou phu the. Kabam akhatna khou sini aniu meic kangdai guangna sw ni de twmei lat khat si salou mak e. Genesis 1:26 khou ta aniu pa ru. Ravguangc rui na Adam le Eve ta damcloumei tang, Ravguangc tuang suaihiamna tikailou ra kanei the, sam suilou kan the, suanlou kan the. Hei tang twna kanei tuang kikta pat da gay the. Hei zaeng khou rui now suanmei twmei hei sacrament daihmei khat the, aniu rui chakhwang sw nina the. Now suanmei ganv khou aniu puanpiu, kanei now suan nai tini, hei tuang ordinary dress khou tu si, aniu nruangmei tuang dress khou guangna, adaeng khou guang lana, ai rui suanlou pui tuang the. Tabui a, gown, veil. Hei tei thau ram, thau rui lou guang du. Thau rammei tuang hei ta. Aniu now swan khang instruction ti nimei hei, nsumna tiilou ti khou sabuan nunc guay khang. Alanna ti de ri tho. Gowns, nim, nim, hei tei tabui khang. Service rav kalummei ta ni sw katuak hei ta. Disturb sw the. Devotion mak khe. Pang khat rui kau, pang khat pak. Meic guayna pak nim e. Kummei taanv taanv rui khou, sacraments ta ni tha. Kiu ni kiu e kaksang the tui. Amei chorus ni how thina. Ben. Tabui khang. Western culture tei aniu khou lou guang lana kum ta ni de. Hei tu aniu mbamei ta na. Nang tuang traditional dress culture kai nganvmei nang khou nai the. Hei tei nang piuna, nang kau nang loumei ganv khou suanlou thu. Nthan liangmei nang suan, kai liangmei nang suan. Tabui khang hei. Ai karang zang de. Ai tu suan ni suanlou na mei de tha. Laganv nu tu pun de. Ai nruangmei tiki atuang culture khou ai, ataw ana nunc guay ta suanlou ni ke kumna. Hei tuang culture, baihmei culture khou ti guangna suanlou tu tu. No. Now suanmei twmei kiu, hei de, kathuk ngai liangmei, sacrament sa de, puan rai ta ramei. Mi nai tini, rose, hei phey suai di si kamei suaimei. Phuret tini, akhatna de kamei, numei. Asei, kamei coat numei. Mi nai tu coat numei. Simple. Simple. Churi, Ravguangc tuang suaihiam azuh phang kan bam mi nai ta. Aniu maansei, ganv saku khang e. Ai patang lamei, ganv saku na de. Atuang ravkai tei ni kalau na de na, ai dungc a rav kalummei bam na de. Kalau namei khou de. Ravguangc tuang suaihiam gay liang lam phang kan de. Chabuan nunc guay le, ai Catholic mei cha sw thu ai kumna ram the, ram bam de nan taw e thu. Maansei hei ni, kalai pagai ding the. Suan nimei rui, line queue khou ding mangai the. 16 nai hei ni ai, em khou nau na puni suan na khang. Queue khou ding bam the, now suan nimei hei. Ping rui khou now suan khang. Baptist mei chabuan nunc guay ni thay u the. Now suan khang ping rui. Now suanmei ganv khou sinang kuina sini swluai ru na, tabui khang. Apuak kuina sini dap luai ru. Ravguangc na aniu khou kumna lat tilou mak ge. Aniu ping bammei hei, sindui mak ra khou thu aniu ping the. Zay pak ta the. Zay pak tamei gay ni si. Si diangmei tang. How tumei tang. Aniu rui reflect swna nsum ning guang the. Si diangmei tang the. Mi puatchai kummei how e tu gay e. Maansei ta howmei. Ping mak nu sa Ravguangc hu khou. Ntau za khat ahu khou ding kan pu lat ta ai sumei kamei samei ta. Tau tana nu le, pu le pui khou salou tu thu, kaganv guang tang the, ama le, pa le, ai hei mi ni the, now kau ni the. Tabui swna aniu sa hei lat hei, hei latna hei sa pang rau bam ta. Nang kai khou tu pang kam ta nu. Hei lat sa ping. Kummei nu tu ramh khat tu suaimei aniu khou nai na. Ramh khat suaimei nai the. Hei zaeng khou rau ri khou. Tuna ganv guay le, rau riu. Nangniw puipu khou tei, kaganv guang tang e ti sa ti thu, ama le, pa le, akhang ni kaganv guang tang the, ai nzian puni nai the, ai nzian puni nai the. Hei zaeng khou ai hei, mi khang sw puni the. Kumna pastor daeng khou ai tana, now suan pun the. Finish! Thow rui cho, nuh mak ge tw nimei. Thowpui thowpu cho, kanow ta nuh mak ge tw nimei. Mei, mei. Nsum ma nang rui samei ganv khou. Nsum ma nang rui guang ditmei ganv khou. Nang pui nang pu rui nang ta sakhwang swlou puni. Gay le, abung le, abu le, lu le. Kaniw tuang advice gaymei tiilou puni. Nang ta kum nuh mak ge twna ramdaw pi nai nang sinsang twmei. Kummei thei thu, nang nganv pu le, nang tuang witness hang akhat, nganvmei tuang witness akhat, pastor daeng khou puni, father daeng khou puni, guang thu ganv pangu nuh the, now suan khang. Nthanmei now suan, now suan khang, ganv pangu na di nuh the. Ganv pangu nuh the. Witness kage nai, tuna khang ni, nganv khang ni, nang nai. Kumna church minister hu khou suan khang. Ravguangc hu khou sakhi sw khang dina. Maansei na hu khou sakhi sw khang ta witness kanei nai pan the, church ministers. Ganv pangu, now suan khang. Asei rui thauna, Aniu Nungba area lungzuan khou lungc bammei guay hei ni, aniu kalai khang sw khou, zay pak mak khang sw khou, zay pak ri the, ai suai mak e, atuang prediction de, zay pakmei guay ta pak han guang da the. Kaw suak makmei ni azu nai. Guang datmei ganv khou, tukumlou khang. Amaan lang e pila re. Hei zaeng khou rui, rav rui khou, gaymei taanv khou taanc khou khou, kanei rui na, Ravguangc guangcdic phu rey the, Ravguangc khou lwmlou the, lwmloumei paan Ravguangc rui tandai talou kan the kanei khang. Nsei na ram e, kanei lungc guang nimei tuang ruanri guay khou tei ni, Ravguangc tuang suaihiam rui kanei khou kazauh tan, kazauh tan guang puni the. Kumna kanei kikta ni gayna puan pat puni twmei tei assurance tiilou ni e. Ningting takmei ni sa pat puni. Kalam thu kanei rui na Ravguangc ta pingthay tipui zaeng khou rui. Ravguangc latkaeng, Matthew chapter 19, verse 6 khou kumna salou e. Matthew chapter 19, verse 6 khou kumna salou e. Ravguangc rui na nsuilou kamei ti hei, maansei na rui sw ntam dat lak nina e twna, Ravguangc latkaeng rui kumna dinbina delou e. Ntaw nowkaw nowla bam ngaimei guay ni, hei Ravguangc latkaeng tei thaylou o. Kaikhunc khou thu nguay, ai ni thay de, ai ni kaikhunc khat khou rui lungc pat maansei tipui zaeng khou rui, amik rui ni how tina, apui apu, agay bammei tei ni, agi bammei tei ni how tina ai ni. Kaikhunc khou thu compulsory thu pung guang bam de. Thow kai kaikhunc cha kai kaikhunc thu problem mak ge twna, kachang kading a banzay thena, kalam bam nimei. Mei khatna kai kaikhunc sini mak ge. Problem sw nai pun de. Problem sw nai pun de. Tiki nang problems khou ta rui na ostrich kumna kam cho. Ostrich tha ya. Ostrich hei nruai a khat rui na. Ostrich hei maansei rui kathau tu tei ping a. Tak dam mak khe, kapi tei, siniang dungc khou sau phuk. Ostrich kakhanmei thu, mei how dan tuam the. Ostrich tuang character aniu lou nuh. Ping a aniu pi sau rui khuna. Problems ta face sw khang de, problems rui pak tari thu. Kaikhunc khou gay ni twna e. Kaikhunc khou thu problems nai pun the. Kalam thu, maansei ganei hei, kaikhunc akhat khabiak thang rui guang dina. Kanei lung bai puni. Nganv lung rui bai puni, tumei lung rui bai puni. Kum timei thu misunderstanding nai pun de. Kang khat rui, ntei tina lou gaymei, ntei lou gay lang a. Kang khat rui ntei tu zi, kang khat rui ntei tu ni. Hei ni problem khat ding the. Kumna problem khat the hei ni. Ti lungning thu bai bai pun dina. Tiki, kang khat rui ntei le, tu gay ni, kang khat rui ntei tu rau ni. Kummei problem nai ta nangniw kum khang tha. Solution nai da. Ai solution tiilou puni. Tailou da ri thu. Tailou da ri thu. Tai tei ganv kha phaylou mak nga, apaeng khalou thu. Nganv pule nang tai tu ai ni ding a nang tu nimei kam lana tu hu de. Ai tu rani nimei ta, ai tei na lang tu ni. Khou tei problem nai tei pun dai. Nai khe. Problem solve. Lung lung lang da khou, lu lei. Kai pi lei. Nai hei ni. Nai tuang hei sanui kum pat ta ding hei. Tai kani tei ni silou da dau si, ganv khou. Chuzaeng kumna build up sw nuh e. Kaikhunc khou problem pat puni de. Tau, mei kaina swmei Norbert khatni Rose kanei kakhang na sini nai puni de. Hei tei thu kasa di the, kariak di the, nai puni the. Because everywhere is not a bed of roses. Hei rose ding khou na aniu dungc bam tan nuh mak e. Gaymei bam khou na aniu bam tan bam ngam e. Simei bam ni sau riu puni, ryanra ryanriu bam ni sau riu puni, chwn si zaeng simei bam ni sau riu puni, neihla zaeng gaymei bam ni sau riu puni. Hei guay ta tei aniu maansei akhat sw pi zaeng khou rui face sw khang, pak ta mak khang, face swmei ganv khou, aniu nkham khou thu problems guay ta aniu rui defeat sw lana, gaymei khou aniu guang tang dat puni. Matthew chapter 5, verse 13 tei ai pa patlou da ni e. Aniu na si pi za the ni ni a, nai ni swmei tina, ni kinglou da kham o. Matthew 5:13 khou kumna sa e, nangniw kandih khang ntei kumhmei e, ai ntei tuang tei guang chang the. Ntei tuang tei guang chang the. Nangniw kandih khang ntei kumhmei e. Nangniw mbaanv khang gatmei e. Nangniw kandih khang ntei kumhmei e. Asei hei Naboth khatni Rose hei aniu khang ntei kumhmei the. Kanei hei bumc gayna bumclou ding the. Tu gay ding the, kanei tuang function hei. Tu gay ding the. Tei hei lau sa rap, ap ti pi zaeng khou rui, tu gay ding the. Kanei hei ntei kumhmei hei lwm gay the. And kanei rui kandihmei riu swlou kan the. Kummei tei tu aniu tuang duties khatni responsibilities nai the. Aniu guay hei ni kandihmei tuang riu sw ngam khang aniu ni karam nina the twmei tei ai meic guayna khou karianlou pi tuang the. Love, love yesterday, love today, love forever. Hei hei nai nina the. Daula nai nzianloumei, asei nzianloumei, khatni tingsaeng zaeng mi ram nzian tei nai bam tho twna, meic kaina swmei Naboth khatni Rose khou ai kadilou pi tuang the. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.